guys, ini aktivitas selanjutnya kami akan pergi ke menuju air terjun. Di sini ada France, ada keponakan Jimmy, ada saudara Ishak, yang ini ada di atas batu, satai ada ini kan, satai ada ini kan. Itu ada Cahya, Randy Davidson. Dan juga yang sudah ada di depan Marcel, Acel. No God, no God, please no, no, no. Ini kamu mau menuju ke Air terjun. Air terjun. Ada Ade Randi yang selalu menemani Tata Marcel. Ada pembunuhan.